Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, ul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i ssidireɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d deg Rebbi tlufa, Rebbi tlufa. Di ddunit-agi n leɣrur, am win meɛreqen isedyar, meɛreqen isedyar. Anida yerriɣ d ugur. A Rebbi ɛzizen ayen akka, tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa, gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur, gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura ɣef ddunit-agi n lehmum. Yak si zik akka i telḥa, zik akka i telḥa. Tewwir am teḥbult n uɣrum, tarbegt ɣezzifet ass-a. Anef ad yesserwet umcum, ad ifares kan taḍsa, skud mazal tagnit tdum, skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i ssidireɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Suis-moi. Non, faut la couvrir, bordel ! Ravisseur. Ravisseur en vue, ouvrez le feu. Papa, attention ! Anda-tt lamana-iw? Ulac-itt ɣur-i. Ini-d ɣef ur d-tewjid ara wass-agi, azekka ad tt-id-yawi. Azekka. Wi tt-id-tawiḍ ttara d amcum-ik. Azekka. Acu ma tettuḍ tura? Tḥuǧeḍ tila ɣur-k ya xi. Ur ssaḥ ma yewwi-tt, dayen tura, dayen. Ala ccɣel-ik. Azekka lawan akka ad d-nemlil ar umliḥ. Balak ad tɣileḍ d tikerkas. D'accord. Ɣur-k ad tettuḍ ay aqcic. Yewɛer dadda-k Ɛebdu. Lukan i s-tesserseḍ ayen ara t-id-yesmektin, mačči s wawal kan. Teẓriḍ ur ḥemmleɣ ara lecɣal-agi. Ɣur-i kra n ccɣel ad t-id-fruɣ, ad d-ruḥeɣ. Ur ttɛeṭṭileɣ ara, rǧut-iyi. Nniɣ-awen rǧut-iyi. Anwa akka i k-d-isawel? D Ɛebdu. Mi s-nniɣ kra ay d-yeffeɣ mgal. Imi akka s-teqqareḍ aql-iyi-n, tmuggint-in akked Ṭafu. Ɛni tɣileḍ nniɣ-as sɛiɣ ccɣel nniḍen? Acḥal n tikwal i s-nniɣ wa Ṭafu, mi ara truḥeḍ ad d-tneḥleḍ tizizwa, ɣur-k ad k-id-qqsent tiyaḍ. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ s wawal-agi? Sefhem-iyi ṭṭran. Et puisque ur yefhim ara Ḥakim, ad as-iniɣ kan i Tinhinan ad as-d-tessefhem. Nettat i yeɣran teḥrec. Ay ma yella ur tefhim ara ula d Tinhinan, ulac d acu zemreɣ ad wen-xedmeɣ nekkini. Eḍs, eḍs, ay ass-ik. Allô ? Oui. Ṣber kan, ṣber dqiqa. Dqiqa kan, yerbeḥ. Dqiqa. Azul fell-awen. Azul. Suref-iyi a Ḥakim, ɛeṭṭleɣ cwiṭ. Atan yiwen n zzdiḥ deg ubrid, s dderdiḥ i d-ɛedda, usikel uɛarus. Lukan terna tɛeṭṭleḍ ciṭ, tili ha truḥeɣ ur yi-d-tafeḍ ara akk dagi. Ha-tt-aya lamana-inek. Acimi ur yi-d-tsawleḍ ara? Iweddi, iɛuss, ur zmireɣ ara. Sel, azekka ɣef 11 d uzgen, ad yi-n-tafeḍ di le restaurant-nni n Dda Wakli. Ɣur-m ad tettuḍ. Ur tettuɣ ara, dayen. Ur m-ttserriḥeɣ ara azekka alamma sliɣ deg yimi-m ayen akken ttṛaǧuɣ ad yi-t-id-tiniḍ. Tḥemmleḍ ad tezziḍ deg wawal, a? D leǧyuni. Tesɛiḍ cwiya ṭṭfen. Susem, susem. Ataya yuɣal-d. Attan lamana-nnek. Tanemmirt. Dayen nefra? Nefra. Aya, ar tufat. Nekker ad nruḥ? Aya nni. Aya. Yecbeḥ nhar n wass-agi a madame. Ih, ṣṣeḥ. D iṭij. Yelha, wellah, yelha. Ah, ass-agi nhar umerreḥ, nhar uḥewwes, ad nesteɛfu. Ncallah. Voilà. Yeḥma lḥal, ah? Yeḥma lḥal cwiya, ah. Akka, kan ad ikemmel akka, meqqar, akken qqaren, ad neffeɣ cwiya. Abeḥri, yelha ubeḥri-agi. Aya. Twaliḍ? Ah, lḥemdullah. D acu-t? D acu-t? Ulac lifra a tameṭṭut. Amek? Ulac lifra. Ulac lifra? Ulac. Ya Sidi Rebbi! Ya Sidi Rebbi! Ya Sidi Rebbi! Ur ttagad a Dda Ziri, ur ttagad, aql-aɣ ɣur-k. Acu t-yuɣen daɣen? Teẓriḍ d acu t-yuɣen? A Dda Ziri, dayen, ur ttagad, aql-i daki, aql-i daki. Ur teddireḍ, ur temmuteḍ. Ay ugadeɣ tasusmi-k. Kečč daɣen sani akka i iruḥ leɛmer-ik? Lliɣ ttxemmimeɣ fell-am. Qqareɣ-as bezzaf i tneɛtabeḍ. Leɛtab ur yettuneḥsab. Awi-d ad yeḥlu kan. Dɣa Dda Ziri yuɣal akk di liḥala yecban taki. Taswiɛt-a mazal inefɛ-aɣ. Lukan sya ar azekka ad yemmet, ad naf iman-nneɣ di berra. A Sidi Rebbi, err-as-d awal. Ad ɣ-d-yini d acu i yeẓra. Aṭas i yeteffren deffir n tsusmi-agi-ines. A Sidi Rebbi, err-as-d tazmert-is. Dayen a Dda Ziri, ur ttagad, aql-aɣ ɣur-k. Nnaɣ a Kahina a yelli. Segmi ad tekkreḍ kemm di l'internet. Ur d-tettaseḍ ara ad tɛiwneḍ ciṭṭaḥ yemma-m? Dqiqa kan ad fakeɣ s tira n yeḍrisen-agi. Ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ shampoing, sin akin mi d-uɣaleɣ ad kem-ɛiwneɣ. Ayi, ur tesliḍ ara lɛiḍ-agi i yekkren deg uxxam n Nna Wrida? Ɛni almi d ass-agi a yelli? Wellah ma fehmeɣ msakit acu akka ten-yuɣen umayen-agi. Et pourtant, dadda-m d argaz lɛali. Ula d nanna-m Wrida, d tameṭṭut lɛali a yelli, u ḥninet mliḥ, mliḥ. Hayk, kker ur ttɛemmir ara aqerruy-im s iɣeblan imeqqranen, kker. Ɛeslama a Wrida, acu i kem-yuɣen a weltma? Ayɣer akka tettruḍ? Kcem-d, kcem-d. S lxir a Nna Wrida. S lxir a yelli ɛzizen. Acu akka yeḍran daɣen? Yedda-tt fell-i a weltma. Ad d-neṭqeɣ kan a nenna. Mačči akka i yella zik. Acu akka t-yuɣen akka? Win akka yettɛeggiḍ fell-i, zeɛma yeqqar-iyi-d ḥemmleɣ-k. Acu akka t-yuɣen akkagi a Wrida? Teẓriḍ d acu t-yuɣen? Wellah a weltma ma yella akkagi. Almi d taggara-agi kan i yuɣal akkagi. Ameɛna, nekkini, ẓriɣ d acu i t-yerran akka. I ma teẓriḍ d acu t-yerran akkagi? Ini-d. Wellah ar d as-iniɣ i xali. Yesɛa lḥeqq mmi-m a Wrida. Ayɣer ur s-teqqareḍ ara i gma-m? Ala, a weltma, ala. Ttnaɣeɣ nekk d wergaz-iw, ad teqqim kan gar nekk d wergaz-iw, ur tt-ssekcameɣ ara yakk lwacul. Tesɛiḍ lḥeqq. Ihi nekk ad ruḥeɣ. Ih, a mmi ɛzizen, ttuɣ akk lakul-nni-inek a mmi. Yella kra n leɛqel d-yeǧǧa i baba-k. A mmi ɛzizen, ah. Aǧu a Nabil, ula nekkini lliɣ ad ttheggiɣ iman-iw ad ffɣeɣ. Ad neddakel. Kker a Kahina, ddu yid-s d akessar. Ma teqqareḍ teẓriḍ d acu t-yuɣen? Inṭeq, ini-d d acu. Yesɛa tameṭṭut nniḍen. Ah, i truḥeḍ deg-s a Tawrida. Acu i d-tenniḍ akkagi meskin ɣef urgaz yesɛa tameṭṭut nniḍen? Thebleḍ. Am qqareɣ yesɛa tameṭṭut nniḍen. Arwaḥ ḥku-yi-d. Anwa akka a Wrida i m-yeskecmen lweswas deg uqerruy-im, argaz yesɛa tameṭṭut? Am qqareɣ d argaz-iw ssneɣ-t. Ma ad d-iger nnehta, fehmeɣ d acu i yebɣa ad d-yini. Ah, s nnehta teẓriḍ yesɛa tameṭṭut? Ha? Ha tura ma walant wallen-im. Ur walant ara wallen-iw. Ah. Meɛna, ibeggen-it-id tilifun. Tesliḍ-as ay ihedder di tilifun? Muqel tura. Zik-is ur iteffer fell-i acemma. S taggara-yagi, mi d-iṣuni tilifun, ad s-ikuppi. Sakin ad iruḥ ar s abalku, ad s-iɛiwed, ad twaliḍ ad yettmeslay yid-s s leɛqel kan akken ur s-selleɣ ara. Semmeḥ-iyi a weltma dagi tesseḍseḍ-iyi. Irgazen akk ma heddren akked imeddukal-nsen, ur ḥemmlen ara tilawin-nsen ad slen. D ayagi a weltma. Am qqareɣ, ẓriɣ-t yesɛa tameṭṭut, yerna yeẓra belli faqeɣ-as. Am tefka yiwen n ṛṛay. Ma yessers tilifun-is, aker-as-d tilifun-nni, kkes-d numéro n tilifun-nni. Ha, amek? Ma tedrewceḍ kemmini? Lukan ad iyi-ifaq. Yerna atan a sidi, ukreɣ-as-d numéro n tilifun. Acu ara xedmeɣ yis? Mačči d kemm ara ixedmen yis. Kkes-t-id i nanna-m Lwiza, d nettat ara ixedmen. Yah? Ça va, sœur ? Azul fell-awen. Ɛeslama, azul fell-awen. Ɛeslama-k a mmi. Efk-iyi-d ccakula-nni telliḍ tettakeḍ-iyi-tt-id. Ccakula ssaɣ-d ɣur-i, anta? Ur cfiɣ ara. Ttagin. Ddem-d. Ruḥ, ṣaḥit, ruḥ, ruḥ. Oui. Azul fell-awen. Ɛeslama-k. Azul a Nabil. Azul fell-am. Azul. Ɛeslama. Amek, tettprepariḍ ciṭuḥ i lbak-nni-inem? Mazal cwiya. Yebɛed. D acu bnadem ilaq ad s-yessewjed à l'avance. D tidet. Ncallah. De toute façon, ma yella kra teḥwaǧeḍ, aql-i da. Tamsirt, ayen ma yehwan. Tanemmirt. Nwali. Ttḥadar iman-ik. Akka, ǧǧiɣ-awen lehna. Ad yesahel Rebbi. Laman. Nabil, acu k-yuɣen? D aqerruy. Imi d aqerruy-ik i k-iqerḥen, ar lqaɛa ara teqqimeḍ? Ur zmireɣ ad d-kkreɣ, iqerḥ-iyi. Acu akka yeḍran? Iqerḥ-it uqerruy-is, ur yezmir ara ad d-yekker. Nabil, ay uḥric, kker, kker fell-ak. D aqerruy-iw. Efk-iyi-d aqrab-ik, ad k-t-in-awiɣ. Ɛawen-iyi. Ṭṭef akarṭabl-iw, ad t-in-awiɣ s axxam. Aya, ad k-id-ɛawneɣ a Nabil. Astaɣfirullah ya Rebbi. Anwa wagi? Alo. Azul a Wrida. Azul. Aql-i tedduɣ ɣer uxeddim. Ad n-uɣaleɣ, tselbeḍ neɣ? Sɛiɣ axeddim s wazal-is. Amek yenṭer? Mliḥ. Ha? Tura nruḥeɣ. Ara m-qqareɣ tura n-uɣaleɣ, ah. Ah, anwa wagi diɣ? Azul a Kamal. Akka, qrib ad n-awḍeɣ. Ya, d acu ur nettali ara? Dayen ur nettruḥuɣ ara. Acu tettɛeggiḍeḍ tura fell-i? Ur ttɛeggiḍ ara fell-i. A wlidi, tura i yi-d-tsawel Wrida. Ay d-qqaren Nabil atan yenṭer. Ilaq ad t-nawi ɣer sbiṭar. I leɛyaḍ ayɣer? Ayɣer ad tɛeggiḍeḍ fell-i? Ur ttɛeggiḍ ara kečč, ur ttɛeggiḍeɣ ara nekkini. Ah, a wlidi, tazmert n mmi teɣleb yir taɣawsa. Ur d-tuqeɛ ara. Tmesxir. Ruḥ. Tagi ur tt-nettaǧǧa ad truḥ akkagi kan. Asma ad tt-tefruḍ yid-s, siwel-iyi-d. Yernu ilaq ara ad teǧǧeḍ, ur tt-tessufuɣeḍ ara meqbel taggara useggas. Ula d nekkini ɛyiɣ deg-s. Aql-i ttnadiɣ kan tagnit. Nniɣ-am a m-in-ɛawdeɣ. Ula ccarika, aql-i briɣ-as. Tewweḍ lqaɛ n ucekkaṛ. Ccarika ur ttxemmim ara fell-as. Ad tt-id-nessili. Xemmem kan amek ara tt-tessufɣeḍ. Lḥaṣul, tilifun gar-aneɣ. Ok a Kamal. Ihi ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ d wayeḍ. Simmal silqayeɣ deg uḥettic-inu, simmal ttemliliɣ d tuffirin. Ɛeddan 20 neɣ 30 iseggasen ar deffir. Ad amezruz. Mačči d yiwet neɣ snat ara d-tafeḍ. Skud ur ṭṭifeɣ ara lxiḍ ay yessawḍen ar Ḥakim Ɣili, amzun ur xdimeɣ acemmek. D acu-tent tmuffirin-agi fi d-ttmeslayeḍ? Asmi bḍan cci i ten-yezdin, Racid Ɣili d watmaten Safir, Racid Ɣili yewwi sin les hangars, la dalle de sol. Yerna ltira annect-ilat. Usensu-nni uk tzeqqan i tmeɣriwin, uk sḥuna-nni i ssizi. D Racid Ɣili i t-id-yeǧǧan, neɣ d Ḥakim i t-yebnan? D Ḥakim i t-yebnan. Deg wakal akken i s-d-yeǧǧa baba-s. D lebni meqqren. D annect-agi i yesbatan. Areṭṭal ur d-yerḍil ara si la banque. Baba-s ur s-d-yeǧǧi ara iṣurdiyen. Amek ur s-d-yeǧǧi ara baba-s iṣurdiyen? Idrimen merra akked lvila, wwin-tt watmaten n Safir. D annect-agi i yesbatan. La villa yewwi-tt Ziri weḥd-s. Ayɣer? Yella win twalaḍ yeffer deffir wannect-a? Neɣ amek? Ay ḥbibi, ça va pas akk ass-agi akk. Ẓer akk acu yuɣen akk. Ayen? A weldi, bɣiɣ ad k-d-ḥkuɣ yiwet n lbaḍna. D acu i bɣiɣ ad k-d-ḥkuɣ kan ad tebduḍ taḍsa. Xerbi, d acu-tt tagi da? Ata, mazal ur d-bdiɣ ara war tebdiḍ taḍsa. Lukan teṭṭixreḍ d tizla n wawal mačči xir. Bon, sel-iyi-d. Tella yiwet n teqcict. Arǧu, ad s-sleɣ bien. A weldi, tella yiwet n teqcict n lǧiha-nni-nneɣ. Ur ẓriɣ ara amek akkenni, ad tt-waliɣ kan s acu yettaɣen. Atan meskint aseggas-agi ad tesɛeddi lbak. Useggas-a, enfin, ṣṣbeḥ-agi mlaleɣ-tt-id, nniɣ-as ma tebɣiḍ ad kem-ɛawneɣ. Asfam-d iman-ik umeɛna. Taqcict-agi, tettɣiḍ-ik neɣ tettaɛǧab-ak? Maqel kan sani tt-yerra diɣ wagi. Anda newweḍ ar weɛǧab diɣ keččin? Aḥeqq Rebbi ar icki keččin. Lemɣiḍa nɛedda-yas akkin. Uɛǧab ad teqqareḍ mazal newweḍ ara ɣur-s. D taqnuṣt tagi, d taqnuṣt. D acu-tt, d acu-tt? Twalaḍ? Twalaḍ acuɣer kerheɣ ad k-d-ḥkuɣ a Ɣilas? Xḍu-yaɣ a weldi. Aha kan, ɣenni-yaɣ-d cwiya, ha. Ur tettbeddileḍ ara akk keččin akk. S deffir beṭṭu-yagi, Rabeḥ ur iɛeṭṭel ara yemmut. Ma d Ziri d tmeṭṭut-is texdem l'accident. Tameṭṭut-is temmut, netta yeggra-d d aneɛyabu. Ula d lhedra truḥ-as. Ɣef leḥsab n lehdur-im, l'accident Ziri Safir akked gma-s Rabeḥ, yella ci m-d-ibanen fell-asen? L'accident Ziri, yella un rapport i d-iqqaren akken yella ufus n txidas deg-s. D les freins i sen-iruḥen. Ma d Rabeḥ ulac. Ma fehmeɣ lehdur-im, akken d Racid Ɣili i yellin akk deffir wannect-agi. Lbaḍnat-agi akk, ggunint ar yiles n Ziri. Ah, lukan ad d-yehder. Axxam d leɛyub yeččur, iɛeẓẓugen iderɣalen. Ama meqqer ama d aqerru. Xir akken, ɣal. Yenwa lɛib i t-yuta. Ɣas akken sṭuqqut lehdur, ulac wara ɣ-d-yeslan. Azul a leḥbab. Axir fell-awen. Azul, azul. Voilà. Amerẓeg-nwen buḥran wulawen-nwen. Slama, Sena. Ah, wagi mi qqaren akken i imi yuker ḥeḍreɣ imi ggulumneɣ. Heureusement kan mačči weḥd-i i lliɣ, neɣ ala? Ya. Ah, Sirta, tesliḍ-as kemmini? Xaṭi. A twala? Twalaḍ a Dda Racid? Sliɣ ara nekkini. Ɣilas a Smila. Ur fhimeɣ ara akk Ɛmer akked Mizgam kunwi di sin yid-wen. Mi temlalem ilaq ad tennaɣem. Ah, atan daɣen. Ula d keččini daɣen, wagi d imenɣi. Ad awen-d-cnuɣ i tezlit. Ad d-nkemmel tagi puisque teslam-aɣ-d. Aywa. Axxam d leɛyub yeččur, iɛeẓẓugen iderɣalen. Ɣennit-a. Ah, atan ila k-nwali. Ul wa lɛib i t-yuta. Ad d-iqqar umejjay ilaq ad t-neṭṭef. Ayɣer? Akka d-yenna umejjay, ilaq ad t-ṭṭfen en observation. Ayɣer ɛni yenṭer? Ay, yella kra t-yuɣen. Hḍer d acu i k-d-nnan ɣur-k ad s-teffreḍ fell-i. Ala, mačči d annect-agi. Mazal ur s-id-xedmen ara les radios. Imi mazal ur s-xdimen ara les radios, ayɣer ad t-ṭṭfen? Ad d-iqqar umejjay, ilaq ad t-neṭṭef en observation. Dagi ay axir-as. Meɛna in-asen ad qqimeɣ yid-s. Ulamek ara t-neǧǧ weḥd-s. Annect-agi mebla ma tenniḍ-iyi-d. Lḥaǧa ibanen. A Ṛebbi ttxil-k, a Ṛebbi ttxil-k, seḥlu-yaɣ mmi-tneɣ, a Ṛebbi ttxil-k, d wagi kan i d awḥid-nneɣ. Ncallah, ncallah. Ya Ṛebbi, ya Ṛebbi. Lukan d akraf kan ad s-naf tawwurt. Terniḍ tettwaɣeḍ ula deg yiles. Ur tezmireḍ ad ɣ-d-tiniḍ ayen i k-iqerḥen. Ur tezmireḍ ad ɣ-d-tiniḍ ayen i nebɣa ad s-nsel ar ɣur-k. Azul. Amek tella? Ça va. Azul. Anwa yufan, war as-yezmiren ḥell lejɣar ɣer lkas. Netta iɛedda, nekkni nethenna. Anwa i s-t-izmaren? Azul fell-awen. Tin kečč, tzemreḍ ad taweḍ ɣur-s? Waqil d nekk. Ḥṣiɣ ur zmireɣ ad nnaɣeɣ ula d taweṭṭuft. U yernu lukan ad yemmet, ad yeglu s lbaḍna-nni ttarǧuɣ acḥal aya. Ma fehmeɣ tugdin-agi-inem, nettat tettwaliḍ d waɣzen. Nekkini d tixsi. Ur zmireɣ ara ad qerɛeɣ fell-am. Ala, yella wergaz d wergaz. Argaz d lhiba d tissas. Netta d lweḥc d awaɣzen. Ma s tidet i m-tettwaliḍ ay am akka d-nniɣ, zwi ɣef yiri-m tugdi n waɣzen. Muqel-iyi-d. Win-iyi-d ayen ttṛaǧuɣ ad s-selleɣ ɣer ɣur-m. Ad ak-d-iniɣ, lameɛna ur yi-ttseyyif ara. Teẓriḍ d acu yeṭṭfen ar ɣur-s? Yeṭṭef-ikem s tugdi. Uma lbaḍna-agi ɣef acu i d-ttmeslayeḍ, tessneḍ-tt neɣ ur tt-tessineḍ ara? Ur trennu deg-m, ur tessenqas. Ih. I iḥussen s terget, ala win i tt-irekḍen. I tura, ad d-yeffeɣ wawal-nni seg imi-m neɣ ala? Uma tenniḍ-t-id ɣer taggara n waggur-agi, ad neg tameɣra. Ah, ini-d. Ad k-d-iniɣ ih, qebleɣ ayen yebɣun yeḍru-d. Axir-iyi ad ɛaceɣ yiwwas d tasedda wala aseggas d tamcict. Ḥeqqa, ḍuṛ ar useqsi-nni-inek seg-llin. Asekles-nni-inek amek? Neɣ tebriḍ ad tebriḍ deg waman daɣen? Ah, abrid-agi ɣir as-bekkseɣ-t. Mazal-iyi kan quelques retouches i snat tezlatin, ad tt-id-ččeɣ di lstudio. Atani. Ur sɛin tuɣac, ur sɛin tizlatin i ccna. Yerna akken ad ssufɣen chaque année l'album. Ama d keččini, ṭṭes, ṭṭes, mazal lḥal. Ama ixuṣ lebɣi, aɣilas ixuṣ kullec. Wali tura. Aha leɛnaya-k. Ma ur tewwiḍ ara yiwen ucewwiq. Lḥaǧa rythmique. Attan lhedra lɛali. Aya. Amek dagi? Aya, vas-y a Sifaks, vas-y. Ih, ih. Ah, tura twaliḍ, tura twaliḍ, ah. Tessen mliḥ, ah. Aql-i ar yiri n wasif iɣeblan, lxiq urfan. Alali. Salut. Azul. Slama. Ttuɣ ur k-d-fkiɣ ara timsirin-nni akked iḍrisen-nni ṛeggmeɣ. Fell-as-t-id-uɣaleɣ. Awi-d akka. Ma yella d acu ur tefhimeḍ ara, azekka ad d-nemlil ad ten-nessefhem. Tanemmirt s tussda a tuḥrict. Deg yiḍ-agi ad ɛawzeɣ fell-as. D'accord. Merci beaucoup. Ihi. Bye bye. Fi laman. Smeḥt-iyi. Fi laman. Ah, deg yiḍ-agi ad iɛawez fell-as ay aḥbib-iw. Tettbehdilem dagi kullec kunwi, neɣ? Ah, yella kra d-nenna? I tsetḥi teqcict-ihi, neɣ? Ula d amuqel i k-id-tessaked ar asallen. Awa, teḥrec di lakul teqcict-ihi ay aḥbib-iw. Ḥsub ur tfaqeḍ ara belli d aɛǧab i s-tɛeǧbeḍ. Muqel kan sani tt-yerra da wagi. Mi twalam sin myuzgen-d akkenni, ad testɛem akken nniḍen. Acu? Teẓriḍ amek i k-teḍra keččini? Tin tebɣiḍ ur k-tebɣi ara. Ma tin i k-yebɣan, meskint. Ay aḥbibi, tebdiḍ-tt-id ad kkreɣ kan ad ruḥeɣ axir-ayi. Awi tagi. Ar azekka. Yerfa. Iwacu akka ɣil? Ar azekka di lehna. Akka. Iman-ik a Sifaks. Akka. Iwa, ur as-txedmeḍ akka, akka, sidi. Acu d aqeṣṣer, acu k-yuɣen? Ad teǧǧiḍ ara ma iruḥ. Didin. Ɛeṭṭleḍ ay aḥbib-iw. Lliɣ ad leḥḥuɣ s leɛqel. Axaṭer ini-aɣ-d d acu-tt lbumba-agi i d-tettheggiḍ. Ḥader kan teffeɣ d taḥerraqt. Ax. Walli s wallen-ik. Sfeḍ-itent bien bac ad tferẓeḍ akken ilaq. Ṭafu akked Tinhinan. D acu d wagi? Limer ad tt-iwali Ḥakim, ad yejdeb ad isseṛs lqecc-is. Ma tebɣa Tinhinan ad tt-iwali, ad tt-iwali. Ma tebɣi ara, impossible ad tt-iwali. Tura fehmeɣ. Kečč i tleɛbeḍ s tmest, ad k-ṣṣreɣ. Ma yella tiwi-d ayen i bɣiɣ, ɛemdeɣ ad d-rɣeɣ. Maɛlic. 200 melyun. D acu-t 200 melyun ar Tinhinan? Yeshel ad tent-id-ǧabiɣ. Akka ttwaliɣ waqila tettuḍ rendez-vous-nneɣ akked Muḥ. Ih, dɣa Muḥ d nnifaq seg uqerruy-iw. Ay, ay, ilaq ad t-nelḥeq rapide. Awet.